EU on Stage, haut mam Charel Goerens a mir schwätzen iwwer d'Conference on the Future of Europe, d'Biergerbedeelegung wärend der Conference on the Future of Europe an dono. Charel, firwat dëse Sujet? De Sujet ass ganz aktuell, well mir mussen erkennen, datt d'Europäesch Unioun bei all den Aufgaben, déi op si duerkommen, net méi esou fonctionnéiert, wéi se soll. Mir si vill ze vill lues ginn. Anerer grouss Bléck wéi d'Vereenegt Staaten, China, Russland, Brasilien, eng ganz Partie États émergents, déi huelen hir Décisioun schnell, well se hunn een eenzegen Décisiounszentrum, deen op d'Rapiditéit och vun den Décisiounen ausgeriicht ass. Mir maachen dat soi-disant méi demokratesch, verléiere schrecklech vill Zäit an d'Europäesch Unioun kënnt vill besser wierken, vill méi Impakt hunn bannen an och baussenhalb der Europäescher Unioun, wa se géing déi Entscheedungsprozesser iwwerdenken. An an zwee Sätz, Conference on the Future of Europe, wat ass dat iwwerhaapt? D'Conference on the Future of Europe ass e Versuch fir eng basisdemokratesch Ausenanersetzung ze kréien iwwert d'Europäesch Unioun, iwwert den Integratiounsprozess. Déi Iddi läit zwee Joer zréck. Se ass am Ufank vun dëser Legislaturperiod gebuer ginn a mir wollten hunn, datt éischtens op enger Plateforme digitale d'Leit sech kënnen äusseren. Do sinn och zegdausende Jonker, déi sech do manifestéiert hunn an déi gesot hunn, wat fir eng Themen dat hinne géing uewe leien. Duerno ass dat méi strukturéiert ginn a mir hunn esou Citizens Foren gehat an eng Assemblée och, déi sech mat deene Froen do ofginn huet. A schlussendlech ass den néngte Mee ënnert der an der Präsenz vun der franséische vum franséische Rotsvirsëtz d'Resultater proklaméiert ginn. Gutt, an iwwer d'Resultater wäerte mer och schwätzen, mat och eiser éischter Invitée. Genanka, ganz kuerz d'Spillregele vun EU on Stage. D'Europadeputéierten oder de Kommissär definéieren de Sujet, mir definéieren de Rescht. Dat heescht, du kenns d'Invitéen net, si kennen dech awer. An als éischt freeën ech mech, d'Marion van Alphen op d'Bün ze bieden. Et on change de régime linguistique. Marion van Alphen est néerlandaise, ancienne d'origine néerlandaise, ancienne euh, traductrice au Parlement européen, n'est-ce pas Non, non, pas au Parlement européen, mais c'est dans une agence de, euh, de la Commission européenne, le bureau de traduction pour les, pour les organes de, de l'Union européenne. D'accord. Mais j'ai longtemps, j'ai eu ma propre, euh, mon propre agence ici de traduction au Luxembourg. D'accord. Et dans le cadre de la conférence sur l'avenir de l'Europe, vous avez fait quoi Racontez-nous un peu. Voilà. Alors moi, j'étais une des, des lucky ones, des, des, des heureuses, qui ont été choisies par, euh, via TNS ILRES pour participer euh, dans la conférence, dans le, les panels, de, panel des citoyens européens. Et euh, il y en avait huit, hein, huit, euh, huit euh, participants de Luxembourg. Euh, deux par panel. Il y a, je, je ne sais pas si vous savez, mais il y avait quatre panels avec des sujets différents. Et moi, j'étais euh, assignée pour être dans le panel numéro 3, euh, euh, changement de climat, environnement et santé. Un sujet, j'étais pas experte, alors euh, je me suis sentie un petit peu embarrassée au, au début. Je dis mais qu'est-ce que je dois faire là-bas euh, finalement euh, Mais je crois que c'était intentionnellement qu'on a choisi des, des personnes de différentes catégories d'âge, hommes, femmes, euh, éduca, euh, éduca, niveau d'éducation et aussi euh, euh, situation sociale, socio-économique, mmh. et qui doivent simplement donner leur, leur opinion, utiliser leur bon sens, euh, oui, et parler de leurs expériences personnelles pour arriver à discuter, à arriver à faire des, des recommandations en général. Parce que euh, d'abord, je me suis dit, mais je ne suis pas experte, alors qu'est-ce que je dois dire là sur, sur l'environnement et le changement de climat euh, Mais je crois, vous recevez des centaines de pages et de rapports déjà d'experts et de lobbyistes, alors euh, vous n'avez pas besoin encore d'autres experts, mais vous avez, vous avez voulu avoir nos, nos expériences. Nos, alors, et c'est ça ce qu'on a essayé de faire. Et votre opinion Donc vous disiez, vous, vous avez essayé de travailler des opinions euh, ensemble. Euh, Quelle est la synthèse Oui, oui la, dans ce, la situation, donc on avait trois sessions. Ça, je vais expliquer un petit peu comment ça s'est passé. Euh, D'abord, on était à Strasbourg et là, c'était un, un chaos total au début. Je me suis dit, oh, mon Dieu, alors euh, comment est-ce qu'on peut arriver à faire ici quelque chose Parce qu'il faut s'imaginer, on est dans un panel de, euh, avec 200, 200 citoyens de partout de l'Europe, hein, deux, de, deux de Luxembourg, moi avec une, une, une jeune étudiante. Euh, mais aussi euh, donc, donc de, de partout, de Finlande, de Portugal, euh, des, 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 des intellectuels, mais aussi des chômeurs, et de, des femmes, euh, euh, femmes au foyer, de tout. Alors pour arriver à faire un brainstorming d'abord, donc la première sacré exercice. C'est un sacré exercice et je me suis dit boule là, là ça ça va rien donner. Quand même, tout doucement, euh, donc ils ont, ils ont collecté une, bon, des centaines de, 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 de recommandations, de centaines d'orientations. Et puis une deuxième session. Il faut que, parce que bon, le, le temps est court. Oh, euh, alors, les recommandations, les grandes lignes, 2, 3, 4 recommandations oh, que vous bah, retenez. Bah, c est, c est, quelle est pour vous la recommandation phare que vous transmettez aussi ah bon, à Charles Goerens aujourd'hui Ah bon, la recommandation phare, alors euh, là, je dois dire que tout le monde ensemble, finalement, la tendance était quand même à faire. Euh, agir plus sur un, un niveau, une échelle humaine. Euh, la grande, euh, ces dernières euh, 20, 30 dernières années, la mondialisation, tous les grandes, euh, on, on a vu qu'on on touche à sa limite et la plupart des gens se sentent un peu moins euh, impliqués et euh, trop trop loin de, de, de tout. Et euh, alors on veut, par exemple aussi, euh, dans l'agriculture, euh, beaucoup plus sur euh, mettre l'accent sur la qualité et la localisation pour, pour une, euh, think, think, durabilité. Think global, act local or act yeah, global. Yeah, voilà. C'est ça, c'est ça. Ça, c'est une première cho grande chose. Euh, bah, vers, vers la nouvelle technologie, ok, beaucoup de recherches dans la nouvelle technologie, mais il y a une, une période de transition que c'est quand même. Euh, on ne peut pas faire d'un jour à l'autre. Mmh. Euh, donc, voilà, donc aussi des mesures de transition, par exemple, ce qu'on a, été, on a accepté et ce qui a été finalement aussi accepté euh, dans, dans le rapport final. Euh, euh, comment ça s'appelle de, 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 pour l'énergie, pour la réduction des émissions de, de, de gaz, gaz à effet de serre. Yeah, euh, avoir des filtres euh, de carbone obligatoires dans toutes les installations euh, allumé à, à, à charbon et mm -hmm. au gaz comme ça euh, surtout aussi dans des, dans des, dans des pays où, où, où on dépend encore grandement okay. largement et avec cette recommandation il faut que je vous coupe oui déjà on a, on a encore deux invités Mar Marion oui, oui. merci merci beaucoup d'avoir partagé euh, cette expérience et on va en euh, tirer nos conclusions maintenant avec Charles Goerens de ce que vous venez nous dire merci beaucoup Ass dat en Exercice, dee sou an där Aart a Weis, wéi d'Marion et virgestallt huet, weider gemaach soll ginn? Ass dat en Erfolleg? Wéi bewäert Der dat? An och déi Recommandatiounen, dat war elo eng ganz prezis, déi mer um Schluss kruten, kann déi elo ëmgesat ginn? Kann een dat elo erhoffen? Bon, dat do ass wahrscheinlech technesch méiglech. Ech fannen, ech si beandrockt vum Pragmatismus, deen och erauskomm ass, well normalerweis erwaart ee sech, datt ganz ambitionéiert Fuerderunge kommen, ouni datt se duerchduecht sinn. Mee ech weess awer och aus anere Gespréicher, datt déi Panelen do extrem interessant waren, well d'Leit, ob se elo Experten sinn oder net, awer e gesonden, eng gesond Approche hunn zu den Themen. An ech menge schonn, datt domat déi existenziell Fro, eng vun den existenzielle Froen Ugeschnidden ass, et ass dat, wat eis beweegt, d'Globalisatioun. Muss déi ofgeschaaft ginn? Muss se revidéiert ginn? Ech mengen, hei ass och eng pragmatesch Approche, wat mer kënnen lokal maachen, solle mer lokal maachen. An dann, wat de Klima ubelaangt, do huet kee vun de Panelen awer och nëmmen am geringste gewot, fir déi Zilsetzunge vun der Klimaneutralitéit, vun der CO2-Neutralitéit a Fro ze stellen. Du hues virdrunner gesot oder mir hunn och erkläert, Deel vun der Conference on the Future of Europe sinn net nëmmen d'Biergerinnen, Biergerinnen a Bierger, déi zoufälleg ausgewielt goufen, mee och déi, déi sech aktivistesch engagéiert hunn. An eng dovunner ass d'Clara Henao, déi aus Portugal ageflunn ass, fir mat eis ze diskutéieren. And now we switch on English and you can give a warm welcome to Clara Henao. You came all the way from Portugal today to, or yesterday you arrived to, to discuss uh, with us. You are an influencer, you are a designer, a graphic artist, and uh, you also organize uh, parties. That's uh, it's your job description that you, you told me. Um, and what, first of all, tell me, what do you do? What do you design? What do you paint? We have a painting in the background here. I think we will, a drawing, we will talk about it in a minute. Um, what are you, what are you focusing on mainly? Um, it's really nice to be here. uh, um, I mainly focus on feminist matters. um, and other social matters, especially with feminism and the right of uh, feeling things without hiding them, and everything that has to be with the LGBTQA plus community. Um, that's why I'm, I'm really interested in politics, because that rules our lives. And that's then the reason why you also bother about in your in your Instagram you also bother about the EU, which is unusual for for an influencer, if I may say that. And this is one of the drawings yeah. you've done. We are not all fluent in Portuguese, so please help us. Okay, so um, this girl says, I want my ideas for a better future to um, reach further. And she asks, but how? And another girl answers with cough. Uh, make you um, make your cough, ideas. Cough meaning conference on the future of Europe. Yeah, yeah, yeah. Sorry, yeah. uh, make yourself heard. The future is yours. And why are you convinced? I'm asking you later we will have a yeah. guest who is not convinced. So okay. why are you convinced that the future um, is ours or you, you believe in the slogan of the Conference on the Future of Europe? Because we are the ones making the decisions. When you vote, you are making a decision too. And um, at least in Portugal, and I believe everywhere, people are not voting that much. So you are not um, making yourself heard. And uh, also there is this feeling that the, um, the European Commission and Europe is far away from us. And this initiative um, brings us closer. We always think like politicians are there and people who rule are really far away from us and then they don't never listen to us. And uh, I think this is a actually a way to, to get um, heard. Get the attention. Yeah. And uh, you try to get the attention of your community before yes. coming here. It's true. Tell us how and what came out of it. Uh, I made a survey and I asked people um, about social media and politics and uh, um, democ democratic participation, if that could be a way to get closer. And actually, 66% um, of people mostly know about political matters thanks to social media. Um, and 60% also said that because of social media, uh, they want to get more involved with political matters, like creating their own opinion or going to demonstrations. And they feel 70% feel more informed about social and political matters since they started following people or profiles focused on that on social media. So uh, it was really big numbers. Yeah, and speaking about big numbers, I mean, out of the European uh, members of the European Parliament, uh, Charles Goerens is the biggest influencer. He's got the biggest community on social media. So I'm, I don't know if it's you who is managing the social media accounts, or I think it's rather your team, right? Yes, it's my team. so what's your conclusion out of it? After a strong discussion, of course. Sorry? after uh, they, they decide what uh, come uh, on, on the media after we have discussed the, the You give the green light. Of, co of course. But do you see a projection of the things you post on your community? Yes. Yeah, like, like for example. Uh, there, there are reactions. Uh, a lot of uh, people uh, call me. Uh, they want to have a conference with me. They want to come to, to Strasbourg or to Brussels in order to have an exchange of views on the climate change, on uh, uh, gender equality, and so on. Mm -hmm. That's really cool. Yeah, and, and it goes with the numbers too. yeah, um, I, I also asked people because there is this idea that is true that sometimes social media can uh, get you to more extremist opinions. And 80% said uh, they agreed, but they also said that um, even like that in mind, I still think social media is important in order to inform me about political and social matters. So, Clara. Yeah. Thank you. I was happy for sharing, giving an insight into your, your work as an, as an influencer and for your pedag pedagogical work, if I may call it like that, also um, online, and for having taken the time for discussing thank you. with us today. And thank you, thank you for Clara. your work. Eng kuerz Reaktioun op dat, wat mer vum Clara héieren hunn. Dat ass grad dat, wat mer wëllen. Mir hätte gär, datt déi Jonk sech expriméieren. Dat ass elo keng eidel Floskel. Wat mech am meeschte beandrockt huet an de leschten 10 Jor, à propos Relatiounen Jonke mat Politiker, dat war déi iwwert eng Millioun Jonker, déi zu London op de Stroosse ware fir géint de Brexit. ze manifestéieren. Do hu mer gesinn, datt den État politique an den État réel wierklech auserneen driften. Déi Generatioun a mengem Alter huet e Kräiz gemeet iwwer der Jugend hir Zukunft an a Groussbritannien, an d'Jugend déi weess ganz genee wat se wëllt, hiren Dram fir e bësse méi oppen ze sinn, fir iwwer den nationalen Tellerrand erauszekucken, Erasmus, Erasmus plus, dat si grouss Errungenschafte gewiescht. Ass elo schonn ze laang? Jo, mir musse weiderfueren. D'Zäit ass d'Zäit ass begrenzt an ech bieden de Chrëscht Berrend op d'Bün. De Chrëscht ass net Deel vun enger intellektueller, akademescher Blos. En huet net studéiert. En ass Pädagog, Wellbe-, wéi hues du et genannt, Wellbeing Coach? Self-Care Coach, jo. Self-Care, Self, Self-Care Coach. A säin Message ass, Mech erreecht d'EU net. Voilà. Chrëscht, firwat? Ech denken, wat mech am meeschten ëmmer erëm drun erënnert, wéi wäit datt ech Iech elo als Entscheedungsträger wouhuelen an dat, wat ech wouhuelen, do gëtt et einfach déi ganz grouss Diskrepanzen, schonn eleng vum zäitlechen, intellektuellen, emotionellen, Capacitéiten, déi einfach Ressourcen, déi si riseg. Wa mer kucken, wee matmécht bei esou Saachen, bei esou Dénger, ech mengen, Dir gitt Iech Méi, ech erkennen dat un, dass Der sot, mir wëlle wierklech esou vill wéi méiglech Leit erreechen, mee Leit, déi sech wierklech bedeelege wëllen, Déi brauche Ressourcen. Déi brauchen Zäit virun allem. Déi brauchen Zäit. Wann déi zu 42 Stonnen d'Woch schaffe ginn, fir eenegermoosse gutt iwwer d'Ronnen ze kommen, an da schwätze mer nach net vun deenen anere Ressourcen, déi se hunn, an déi hunn ganz, ganz vill Leit an der EU a weltwäit einfach net. An dat ass eppes, wat mech dann immens ofschreckt viru esou Saachen. An da gëtt et einfach nach en zweete Punkt, wou ech och einfach soen, ech hunn ëmmer erëm d'Gefill, dass d'Prioritéite vun der EU an der Entscheedungsfindung sinn dann awer finanziell oder strategescher Natur a Saache wéi Mënscherechter, déi kommen dann herno. An dat fillt sech einfach net richteg un. An do soen ech. Realpolitik first. Of course. Charel. Ok, ech verstinn, datt Dir esou schwätzt wéi ganz vill Leit. Ech muss Iech awer soen, datt ech ëmmer méi Schwierigkeeten hu fir nozekommen, well Europa ass ganz no bei eis. Dir huelt Äre Portefeuille eraus, Dir hutt den Euro dran, dat ass Europa. Europa ass an Ärer Täsch. Nee, stopp, sorry wann ech Iech ënnerbriechen, mee dat ass net dat wat ech mengen. Ech menge wierklech, Dir frot no der Biergerbedeelegung. An d'Fro ass, Maache mer dat genuch? An ech soen, Dat kënnt Der nëmme maachen, wann Der de Leit Ressourcë ginn. Jo, den Euro ass do, jo. Mee nee, ech schwätzen net dovunner, datt mir dat net spieren. Ech war nach net fäerdeg. Pardon. Ech war net fäerdeg. Ech wollt Iech och soen, wann et existenziell gëtt, da sinn d'Leit ganz no bei Europa. Gitt an d'Ukrain an da frot Der d'Leit, ob se wëllen an d'Europäesch Unioun kommen. Ech mengen, 95 Prozent sinn d'accord, fir an d'Europäesch Unioun ze kommen. Gitt an e Land wéi Frankräich, da si bal 50 Prozent, déi wëllen erausgoen. Déi, déi wierklech an hirer Existenz menacéiert sinn an déi op d'Solidaritéit vun aneren ugewise sinn, déi dreemen, fir dat ze hunn, wat mir um Punkt sinn ze negligéieren, respektiv ze vergiessen. An dat ass a mengen Aen awer e Reflex, dee mer awer seet, déi Leit sinn nach vill manner informéiert wéi Dir an déi wëllen nawell an d'Europäesch Unioun kommen. Firwat mengt Der, datt dat esou wier? Ech soen net, datt ech ni wëllt an d'Europäesch Unioun kommen, mee mir schwätze jo awer elo vun engem Standpunkt aus der EU eraus. An do soen ech, déi Leit, déi dra sinn, déi erreecht Der net. An wann Der sot, vu wege vun der Ukrain, déi mussen och duerch Polen. Polen, LGBTQ-fräi Zonen, juhu. Datt mir toleréieren, an do weisen ech elo de grousse Mëttelfanger, datt mir toleréieren Intoleranz, datt mir toleréieren, datt Leit hir Mënscherechter net garantéiert kréien, datt mir Entscheedungsträger dat erlaben. Mir kënnen net eis erlaben, tolerant vis-à-vis vun der Intoleranz ze sinn. Dat geet net. A soulaang dat passéiert, erreecht Der ee wéi mech net mat iergendeppes. Well dann ass dat fir mech Augenwischerei. Da soen ech Iech ganz kloer, da musst Der net Europa attackéieren, da musst Der d'Nationalstaaten attackéieren. Déi wëllen nämlech net, datt d'Europäesch Unioun sech Décisiounsmechanisme ginn, fir deem do en Enn ze setzen. Mir sinn deen eenzege Block vu 27 Länner, déi an hirer, an hirer Basis, an an hiren Haaptstatuten am Vertrag stoen hunn, datt et keng Diskriminatioune ka ginn, datt een nëmmen an d'Europäesch Unioun däerf kommen, wann een déi Valeure respektéiert, déi Dir Iech héich an helleg sinn. Ech deelen déi och. An dann ass en Artikel do, datt déi Länner och kënne sanktionéiert ginn. An rot mol, ween dogéint ass, datt déi Länner kënne sanktionéiert ginn. Dat sinn d'Polen, dat sinn d'Ungarn, well déi kënnen nëmme just eestëmmeg sanktionéiert ginn. Mech, pour tout vous dire, mech katzt dat un, grad wéi Iech. An am Europäesche Parlament huet Der bestëmmt 90 Prozent, déi domat d'accord sinn. A wéi Polen an d'Europäesch Unioun komm ass 2004, dunn hu mir hinne versprach, Dir kommt eran a mir verspriechen Iech, datt Der ni méi Victime gitt vum Arbitraire. Ni méi! Se waren et virdrun, se waren et ënnert den Nazien, se waren et ënnert de Kommunisten. An firwat kënne mer dat Verspriechen net halen? Ënner anerem, well Polen do zréckhält a well si sech nëmme just condamnéiere loossen, wann alleguer déi aner eestëmmeg ginn. Mir mussen déi verdammten Eestëmmegkeet hannerun äis loossen an déi do bremsen ass net Bréissel, net Stroossbuerg, Do sinn net ech bei d'Europäesch Iech. Unioun, Jo, jo. dat sinn d'Memberstaaten. Eng lescht Conclusioun vum Chrëscht an dann musse mer ofschléissen. Voilà, et ass ganz schued, dass esou eppes wéi dat heiten esou ganz kuerz reduzéiert ass. Dat fannen ech ganz traureg. Do huet Der Recht. Fir de Rescht Ech wënschen Eech, ech wënschen Eech. Mat menger Fra kréien ech si bereet hei bis 6 Auer mat Eech ze schwätzen, well dat ass ganz interessant. Ech kréien dann och Sträit, dat ass ok. Sou, an dofir hätten, hu mer och Merci. herno eng pädagogesch Diskussioun, déi net gefilmt gëtt. Villmools Merci, Chrëscht. Sou, Charel Goerens, eng kuerz Konklusioun. Mir haten 3 Invitéen, eng Panelist, Marion van Alphen, déi deelgeholl huet un deem Prozess, an ech hat och den Androck, datt d'Marion do och ganz zefridde war, Clara, déi intrinsesch Loscht huet, sech politesch ze bedeelegen an och aner Jonker oprifft, an de Chrëscht, dee seet, hei, nee, esou wéi d'EU funktionéiert, dat fannen ech net sexy. Mee ech fannen et och net sexy. Ech fannen et och net sexy, datt d'Europäesch Unioun keng Sozialpolitik huet, wéi se misst sinn. Ech fannen et awer och net sexy, datt d'Memberstaaten net bereet sinn, der Europäescher Unioun déi Kompetenzen ze iwwerdroen, déi se bräicht, fir kënnen sozial Standarden an der Europäescher Unioun duerchzesetzen. Wat mengt Der, wat mir äis eng Méi gi fir e soziale Mindestloun an der Europäescher Unioun ze kréien? A firwat komme mer do net duerch? Mee well et, well eng ganz Partie Leit esou récalcitrant sinn. Ech huelen elo mol zwéin extrem Beispiller. D'Schwede waren ëmmer dogéint, fir eng gemeinsam Sozialpolitik an der Europäescher Unioun ze maachen, well si gefaart hunn, se misste mat hire soziale Standarden erofgoen op eng Moyenne vun der Europäescher Unioun. An elo leschte, leschte Saz, pardon. An d'Briten, déi waren dogéint, well déi gefaart hunn, se missten hir Standarden erophiewen. An esou hutt Der an der Europäescher Unioun Leit, déi soen, si wieren Europäer, mee en fait fannen si sech erëm mat Gläichdenkenden an et ass en Tempel vun Hannergedanken, deen absolut inakzeptabel ass. Ech weess net, wat mer musse maachen, fir datt do besser eriwwer kënnt. Mir hunn déck Konkurrenten, de Rupert Murdoch mat sengem ganze Presseempire, deen alles wëllt vreckt maachen. Also bis mer déi alleguer opgezielt hunn, ass. Jo, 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 mee dat do ass, dat do ass, dat do ass. D'Zäit ass begrenzt an dat kënne mer dann. Du méchs däi Bescht, mee ech soen der elo ganz kloer, dass dat, wat mech rose mécht, well mer ni Zäit kréie fir zwéi Sätz auszedenken a wierklech dann am äis e bëssen nach méi an de Fong vun de Saachen ervirzetaaschten. Domadder kann ech elo liewen, dat ass an der Rei. Op jiddwer Fall soen ech dem Charel Goerens Merci, ech soen dem Marion van Alphen Merci, ech soen dem Clara Naum Merci an ech soen dem Chrëscht Berend Merci. Dat war EU on Stage mam Charel Goerens.